Manyunda, uheje gutsinda urukino rwa Ngozi City muhira, wiyumva gute no musi? Ndanezerewe cyane kubera ari amanota atatu ya mbere dushoboye kuronka muri première division. Twari tuvuye muri deuxième. Urukino rwa mbere twarakubiswe, ariko urukino rwa kabiri turashoboye kwigenza neza, turaronka amanota atatu. None ubona habura iki kugira uru rukino mu rutsinde? Inkino zose basi nka rurya rwa mbere mu rutsinde, ubona habuze iki uno musi mwakoresheje? Ni kihe kintu mwongeye kugira mutsinde no match? Urukino rwa mbere gituma turutakaza nibishika nyene twariyarangije, turakoresha inguvu aho tugeza, twarabuze chance nyene, turabura chance, urukino turarutakaza. Ariko urukino rw'ino munsi twakoresheje inguvu nyinshi cyane, ku buryo eba turitanga, ko twe twagerageje kumva impanuro zo mukoca nyene, aba perezida bashoboye kutubwira, natwe abajere turitanga aho dushoboye kose, turaronka intsinzi. Ubu rero ubona mugiye gukora iki kugira ngo nk'urukino rukurikirana rwo muze mu rutsinde? Tugiye gushyiramo ingufu twese hamwe, abakinyi tuje hamwe, dushiremo ingufu n'ishaka, turizera ko tuzoshobora gutsinda urukino rugira gatatu. Urakoze cyane, Manyunda.